Lagi batuk, pilek, atau flu? Nih, 5 makanan yang bisa bantu kamu cepat sembuh. Pertama, sup ayam hangat bantu redakan hidung tersumbat dan tenggorokan yang nyeri. Kedua, madu alami ampuh banget buat menenangkan batuk dan iritasi tenggorokan. Ketiga, jahlawan radang, bantu keluarkan dahak, bikin badan lebih lega. Keempat, buah tinggi vitamin C kayak jeruk, jambu, atau kiwi bantu tingkatkan daya tahan tubuh. Dan terakhir, bawang putih antivirus alami yang bantu lawan infeksi. Konsumsi rutin ya, biar tubuh cepat pulih dan fit lagi. Follow Herbalist Daily untuk tips sehat secara holistik lainnya.